chicos, acá hay un perrito que me he encontrado y lo estamos dando que yo lo que no me encontrado, este me lo han regalado. Y está muriendo, es chiquitito y creo. Vengan, y acá vamos a encontrar un gatito en mi casa. Hay un hueco ahí como un callejoncito y hay un perro. Vamos a ver si sube ahí. Tengo miedo. No sé qué será. ¿Dónde podemos sacarlo? Ya vamos. Ahí tenemos que llevar a un bombero porque lo puedo sacar. No. Se lo puede llevar. No, acá, hija. Oye, tienes que cruzar nada, chicos. Pero no podemos hacer nada porque va a fallecer pronto. Chao, chicos.